Let's rock and roll! Take a seat, please. One, two, three, four! He conocido a la mujer de mi vida. Debe ser como eso que dicen, la llamada del amor. Amor a primera vista. Muy bien, tío. Ah, Miguel. Touch me. I know. Oh. But you have to prove it. Take me for a drive. Okay. Wow. Hey. Oh, ¿qué pasa? No, eso digo yo, ¿qué pasa? Debo estar dormint la mona. Truqueu la partida a les 5 de la tarda. Ens han avisat els seus pares. Ah, sí? Et sorprèn? No solen ser alarmistes. Amb el seu fill estan curats d'espans. Quan va ser l'últim cop que el vas veure? Abans d'ahir a la nit a la discoteca. S'hi va estar fins les 3 de la nit. Em va dir que havia facturat a la nòvia cap a casa i que tenia ganes de festa. El vas veure parlar amb algú que fos una mica estrany, que... Va estar empaitant dues guiris tota la nit. Però no li feien ni cas. I com sempre, va començar a posar-se bastant pesat. I al final li vaig haver de dir que... les deixés en pau i se'n va anar mig emprenyat. Disculpe, però acaba de saltar-se un semàforo en rojo. I no creo que ponerse así conmigo le sea de gran ayuda. Así que lo mejor será que sea tan amable de mostrarme los papeles del coche y la licencia del taxi. Gracias. Nos dirigimos a lo alto de las montañas. Quizás desde arriba podamos ver dónde estamos. Creo que lo mejor sería que nos acompañases. Os lo agradezco. Pues en marcha. Nos quedan pocas horas de luz y no quiero que nos sorprenda la noche en campo abierto. Eres un paranoico. ¿No has pensado que si no cuenta nada de sus amigos es porque le aterroriza lo que pasó? Además sí que cuenta cosas de ella. Lo que pasa es que tendrías que estar más atento. El problema es que la ves como un polvo, no como una persona. ¿Que no soy gay? ¿Ah, no? ¿Y la chica esa con la que te vi el otro día, que era tu amiga número 37? Si no pasa nada, si ser gay hoy en día está de moda. Pero si yo también le estaba mirando las tetas y el culo. Ay, no me seas reprimido. A ver si sales ya del armario. Si quieres, se lo digo yo a los papas. Yo doy mi opinión para que mi hermano lo disfrute. Un tipo que me ve tan inofensivo que si me viera en pelota junto a su novia se pensaría que se me ha caído la ropa por error.